Маринӑпа Максим Якимовсем чылай ҫул ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пӗчӗк хваттерте пурӑннӑ. Ҫамрӑк мӑшӑр тӑван килтен уйрӑлса тухса пурӑнмалли кӗтеслӗ пулма, хӗрӗ Катя вара шӑллӑмлӑ тата уйрӑм пӳлӗмлӗ пулма ӗмӗтленнӗ. Мӗн шутлани пурнӑҫланнӑ. Максим Якимов каланӑ тӑрӑх, чи малтан банк вӗсене 9% ҫурлӑ ипотека кредитне пама килӗшнӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 30-мӗшӗнче ҫемьере иккӗмӗш ача ҫуралнине пӗлсен банк менеджерӗ нумаях пулмасть пурнӑҫа кӗнӗ патшалӑх программипе усӑ курма сӗннӗ. Ҫапла майпа ҫемье ҫӑмӑллӑхлӑ 6 процентлӑ ипотека кредитне тивӗҫнӗ. Халӗ туслӑ мӑшӑр Шупашкарти тӗп урамра 3 пӳлӗмлӗ хваттерте пурӑнать. Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Юрий Бычковский пӗлтернӗ тӑрӑх, меллӗ самантпа республикӑра пурӑнакан чылай ҫемье усӑ курма пултарать. Ипотекӑпа паракан кредитпа пурӑнмалли ҫурт-йӗр условийӗсене кӑҫал иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансем лайӑхлатӗҫ. Программа 5 ҫул ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта тепӗр ача ҫуралсан 6 процентлӑ кредитпа ҫемье тепӗр 5 ҫул усӑ курма пултарать. Хваттере ҫӗнӗ ҫуртра ҫеҫ мар, киввинче те туянма май пур. Перекет банкӗ ҫурт тӑвакансенчен тӳрремӗн хваттер туянакансене те пулӑшать. Ҫакнашкал ҫынсем валли пӗлтӗр ҫурла уйӑхӗнче ипотекӑна ҫиччӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процент таран чакарнӑ. Хваттер туянма ӗмӗтленекенсем Дом Клик сайтпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӑл чылай ыйтӑва уҫӑмлатӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов.